komisi uikus Partido Demokratiku nebe halau iha munisipi mana tutu kuarta-feira semana ne, Presidente Partido Demokratiku Mariano Asanami Sabino Hatete, bain hiro povo fofier iha eleição parlamentar tina ne, hodi lidera governo da sia, sefo kreditu ba joven sira hodi hadia sira nye mores. Ini joven lubukida, maka oin haliburane, iya fatini dane. Partido Demokratiku hakara ko isa maka joven tama ba estado. Tama ne ha huse primeiro ministro, toya suku, ita kara ki ya joven inovador i transformador iya neba. Ita musa kara osan oi oi nebe maka azuda oi oi nebe ke atu eleva joven para joven sai matene para atu hodi rai neba oin. Ida maka ita kara fo kredito ba estudante sira. Ita mo sei hadia, sei nafate fo bolso estudo. Ita mo sei buka bolso estudo sirai liur. Mai be precisa tebes sira nebe ke lahetan bolso estudo. Wa hira remata na sema sira label dependente na nama nona. Sira hamrik me sakona tamba iya osan kreditu nebe ke sira hetan. Osa ne so si sira servisu maka sira selufale. Ita mo sa karak joven sira nebe ke karak servisu ba rai liur. Ita ya osan kreditu ba trabalhadores. Li sira la precisa uru sirne pasaporte o visa o ticket deve fale mone osa e a credito para sira belo uru sirne pasaporte sirne sosa sirne ticket e osa noituan para fula nenian para vaira soto ena ba sira selu uma para sira hela e depois ma ka sira selu nene que fale. Além de ne, Partido Democrático mos promete se hadia justiça railaran ho de garante justiça ba povo hotu. E estamos a cara curize e aprecia até mesmo a sira nebe que serviço de tribunal. Mas ainda tem que curize, boat balo nebe que lá num dia, ainda tem que reforma e ainda tem que radia tribunal para for justiça para Emahoto, for lia los para Emahoto. E da lá coi timoru ambalo mate falia sela polícia e da lá aceita ele nele, companheiro. Ainda tem que radia boat ele nele. Companheiro, companheira Sira, itamos ho presidente da República, nebema ka ohin, presidente Horta, ita tem que fo apoio na fatin, para sai presidente ba povo mauere, sai presidente ba povo toma, sai presidente ba emo hotuoto. Tuir dado susi sekretariado tekniku administração eleitoral, kaistai, a total número eleitor, nebe se participe e eleição parlamentar, tinen rihun rua rua nulu resin tolu, hamutuk rihun atus walu si anulu resin, husi número ne, feto rihun atus hat rua nulu resin hitu resin, no mane rihun atus hat ne nulu resin rua resin. Leopoldina de Carvalho, David Gonçalves, GMN.